Yav puag thaum ub nyob rau lub zos Tsuam Dawb, txawm muaj ob niam txiv nkawd yug tau ib tug tub, thiaj li muab tis npe hu ua Tub Feej no. Thaum Tub Feej muaj li 2 xyoos, ua cas Tub Feej tsis txawj hais lus li. Niam thiab txiv qhia lus npaum li cas los Tub Feej yeej hais tsis tau thiab hais tsis meej li. Thaum Tub Feej twb ho muaj li 5 xyoos ntawd lawm, los nws haj tseem hais tsis tau lus meej li thiab. Thaum ntawd ces niam thiab txiv twb ho muaj dua ib ob tug kwv yau lawm. Thaum no mam li paub hais tias Tub Feej yog ib tug me nyuam ruam ruam qauj, hais lus qeeb qeeb, thiab ua piav tes ib nrab xwb. Ces Tub Feej niam thiab txiv nkawd txawm cia li tsis tshua xav hlub Tub Feej lawm. Thaum Tub Feej twb ho muaj li 15 xyoos ntawd lawm, los nws yeej tsis tau txais txoj kev hlub los ntawm niam thiab txiv nkawd li. Nkawd kuj tsis yog yuav niaj hnub muab nws ntaus, tiam sis nkawd yeej tsis hlub nws npaum li cov yau. Ces tej neeg zej zog nyob hauv lub zos hauv los lawv yeej paub tib si, vim hais tias Tub Feej yog ib tug neeg tsis ntxim hlub li. Ces lawv tsev neeg txawm mus ua tau ib daim teb ze rau puag tim lub roob Tsuam Dawb. Lawv ho mus tu tau ib co nyuj coob coob rau tid thiab. Ces Tub Feej niam thiab txiv nkawd thiaj li yuam kom Tub Feej yuav tsum tau mus pw tim teb zov lawv cov nyuj xwb, tsis pub Tub Feej los tsev li. Tub Feej thiaj li tau mus nyob rau puag tim teb mus ua nws lub neej ib leeg rau tid. Nws yeej tsis paub tsis pom hais tias nyob rau tom zos no luag tej nyob li cas thiab luag ua lub neej zoo li cas li lawm. Tau li ob peb hnub tej ntawd ces Tub Feej niam thiab txiv nkawd mam li tuaj saib teb thiab tuaj saib lawv cov nyuj ib nyuag lwm xwb. Nkawd nthe nthe kom Tub Feej nyob twj ywm ua lawv cov teb kom tag, thiab saib lawv cov nyuj kom zoo zoo xwb, ces nkawd txawm rov qab mus tsev lawm. Tsis tas li ntawd xwb, thaum txog ib cim peb caug los Tub Feej yeej tsis tau los mus nrog lawv noj peb caug tom zos no li. Tub Feej nyob rau puag tim teb ces nws kho kho siab heev. Nws thiaj li txua tau ib lub raj ntsia. Nws twb tsis txawj tshuab raj hlo li, los nws yeej niaj hnub muab nws lub raj ntawd coj los tshuab rau ub rau no, ncig mus mus los los qab teb rau luag teb, thiab nws txawm nce mus rau puag saum lub roob Tsuam Dawb, mus tshuab tshuab nws lub raj rau puag saum roob saud, ua nws lub neej kho siab zim nrog me kab me noog quaj zom zaws. Muaj ib hnub ces Tub Feej txawm rov qab nce mus rau puag saum lub roob saud. Nws mus zaum rau ntawm ib tsob qab ntoo muab nws lub raj coj los tshuab tshuab. Tib pliag ntawd nws cia li tsaug zog lawm, ua cas txawm pom dheev ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj cov plaub hau nphws hlo, hnav ib ce zam Hmoob tshiab khiv, ho tab tom tshuab tshuab ib lub raj taug taug kev tuaj. Nws tuaj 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 txog ntua ces nws txawm los sawv kiag ntawm Tub Feej hauv ntej, muab nws lub raj cev kiag rau Tub Feej thiab hais rau Tub Feej hais tias, Tus nus, koj nyiam nyiam tshuab raj, thiab koj tshuab raj tau kho siab heev li. Kuv muab kuv lub raj no rau koj tshuab es saib koj puas nyiam. Tub Feej thiaj li txais nkaus ces nws txawm muab lub raj ntawd coj los tshuab tshuab. Ua cas nws yim tshuab nws yim txawj tshuab, nws yim tshuab yim kho siab lawm xwb. Ua cas nws txawm cia li tsim dheev los ces twb yuav tsaus ntuj, lub hnub twb dai ncuv puag tim qab huab lawm. Tub Feej mam li xav zoj hais tias, Ab, ua cas lam npau suav txawv ua luaj, kuv txawm cia li tsis nco qab nug tus hluas nkauj ntawd lub npe li lawm thiab ne. Tub Feej saib ua cas nws tseem tuav rawv lub raj ntawm nws txhais tes, ces nws thiaj li sawv tsees ntawm qhov chaw ntawd, thiab maj mam tshais ruam taug kev rov qab los mus rau puag nram nws lub tsev teb, thiab mus lawv nws cov nyuj los cia. Tag kis sawv ntxov Tub Feej thiaj li mus saib nws cov nyuj ib lwm rau tim lub tshav nyuj tag, ces nws thiaj li maj nroos los mus ua teb tsuag tsuag tsam ib ntsis niam thiab txiv nkawd tuaj txog, hauj lwm tsis tiav ces nkawd ho cem thiab. Nws mus ua teb ib hnub tshav ntuj nrig tshav kub kub heev li, ces nws txawm los mus zaum rau pem lub tsev teb, nws thiaj li muab nws lub raj coj los mus tshuab tshuab. Ua cas zoo nkaus li lub raj nrov zoo zoo nrov nkoov ziag, kho siab zim xwb, tsis yog nws lub raj qub li lawm. Tos nws nco xwb ua cas txawm muaj ib co npauj npaim coob coob ya los mus ntsauv nws cuag tsi. Nws tseem xav zoj hais tias, Ab, puas yog kuv lam rov qab ua npau suav nruab hnub dua lawm thiab ne? Tub Feej thiaj li cheem zog ib pliag tsis tshuab nws lub raj lawm. Ua ciav cov npauj npaim ntawd txawm cia li ya zom zaws mus rau puag tim tej tag lawm thiab. Tub Feej thiaj li rov qab muab nws lub raj coj los tshuab tshuab dua. Ua ciav cov npauj npaim ntawd txawm cia li ya cuag tsi rov qab los ntsauv nws dua, los tsaws nplawg ntia ntawm tej. Ces Tub Feej thiaj li sim sawv ntawm qhov chaw ntawd mus rau lwm qhov. Nws ke mus ke tshuab nws lub raj taug kev mus. Nws tshuab nws lub raj ntawd mus txog qhov twg, ces cov npauj npaim ntawd yeej raws nws mus txog qhov ntawd li. Thaum Tub Feej tsis tshuab nws lub raj lawm ces cov npauj npaim kuj ya mus tag lawm. Thaum Tub Feej ho rov qab tshuab nws lub raj ces cov npauj npaim ya zom zaws rov qab los ntsauv nws dua. Tub Feej kuj tsis nkag siab hais tias yog ua li cas nws tshuab lub raj xwb es ho ua tau li ntawd. Thaum Tub Feej rov qab los mus lawv nws cov nyuj mus tsev, ces nws tshuab tshuab nws lub raj nrov nrov puag tim ncauj ke no xwb, ua cas cov nyuj txawm siv los nplawm tw swb si zom zaws lawm. Thaum no Tub Feej thiaj li mam paub hais tias muaj dab tsi zoo nyob rau ntawm nws lub raj ntawd lawm. Ces Tub Feej thiaj li tsis lam tau lam tshuab nws lub raj ntawd. Nyob nyob li ob peb hnub tej ntawd ces Tub Feej mam li muab nws lub raj coj rov qab los tshuab tshuab xwb. Tab sis pheej muaj ib co npauj npaim coob coob rov qab ya ua kaj niab los mus ntsauv Tub Feej dua, ua rau Tub Feej mam li tau ntshai thiab xav hais tias nyob tsam ho lam muaj dab ncig ntuj ncig teb los yuj nws lawm. Ces txij thaum ntawd los Tub Feej thiaj li ntshai thiaj li tsis kam tshuab nws lub raj ntawd ntxiv. Nws thiaj li muab nws lub raj ntawd coj mus cuam pov tseg rau puag nraum npoo tsua lawm. Tag kis Tub Feej pw pw sawv los, nws mus rau rauv taws ntawm qhov cub no ua ciav tseem pom dheev nws lub raj rhais rau pem phab ntsa. Nws thiaj li muab kiag coj rov qab los saib ua ciav yeej tseem yog nws lub raj ntag. Thaum no Tub Feej thiaj li ntshai ceev ceev, ces nws txawm cia li muab lub raj tib cuam pov tseg rau hauv qhov cub uas nws kub hnyiab tag lawm. Muaj ib hnub Tub Feej rov qab mus ua teb ib hnub nws los txog tsev, ua cas lub raj tseem rhais rau pem phab ntsa li qub thiab. Tub Feej thiaj li xav zoj hais tias, lub raj no yeej yog kuv lub tiag na, yog hais tias muaj dab tiag ces kuv kuj ua li cas lawm. Nws xav li no ces nws txawm rov qab muab lub raj coj los khaws cia. Muaj ib hnub ua cas Tub Feej txawm cia li kho kho siab heev, ces nws txawm nqa nws lub raj nce mus rau puag saum lub roob tsua dawb. Tshav ntuj nrig cua tuaj nplawm ntws, ua rau Tub Feej haj yam kho siab heev xwb. Ces nws txawm mus tshuab tshuab nws lub raj, nws sawv tig ntsia ntsoov rov mus rau puag tim txoj ncauj ke tim no. Ua cas nws yim tshuab raj nws yim kho siab heev li xwb. Ces nws tshuab tshuab nws lub raj ib pliag ntawd, ua ciav txawm pom ib co ntshav nrog nrog nram lub qab raj lawm. Qhov no yog qhia hais tias Tub Feej twb muab nws tus kheej fij rau lub raj ntawd tag lawm. Hnub ntawd Tub Feej tshuab tshuab nws lub raj ib hnub, ua cas tsis pom ib tug npauj npaim yav tuaj ntsauv nws li txhua txhua zaus lawm. Ces nws thiaj li cheem zog ib pliag tsis tshuab nws lub raj, thiab tig mus saib rau puag nram lub pas dej. Nws maj mam tshais kauj ruam los mus zaum rau ntawm tsob qab ntoo qhov chaw uas nws yeej ib txwm tuaj zaum ntawd. Ces nws txawm muab nws lub raj coj rov qab los tshuab tshuab, tig saib ntsoov mus rau puag tom txoj ncauj ke tom lub nyuag dawm. Ua cas hnov ib nthwv cua tuaj txias zias dhau plaws, pom tej hav nroj co zom zaws ntxhee yees laim txias. Ces ua cas txawm pom dheev ib tug hluas nkauj ua ib lub zam Hmoob tab tom taug taug kev piav yees tuaj. Tub Feej los nws tseem tshuab rawv nws lub raj tsis tseg. Ua cas thaum tus hluas nkauj ntawd tuaj ze zus, Tub Feej nkees zus. Nws tuaj ze zus ua rau Tub Feej tsaug zog zus. Nws tuaj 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 txog ntua los sawv kiag ntawm Tub Feej hauv ntej xwb, ces Tub Feej cia li tsaug zog kiag lawm. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li los hais rau Tub Feej hais tias, tus nus, koj txawj tshuab raj tau kho siab heev li, ua rau peb ib tsoom viv ncaus mas yeej hnov tsis tau koj lub suab raj nrov li. Peb yeej sib txeeb tuaj mloog koj lub suab raj txhua txhua zaus xwb. Tab sis kuv twb muab kuv lub raj qiv rau koj tshuab tau los ntev ntev lawm, zoo li koj twb tsis tshua xav tshuab thiab, ces kuv yuav tuaj nqa rov qab nawb. Tub Feej thiaj li teb hais tias, ab tus muam, koj twb tsis tau qiv koj lub raj rau kuv as, lub raj no yog kuv lub xwb ntshe kuv yuav tsis kam na. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais ntxiv hais tias, tus nus, yog koj tsis kam los tsis ua li cas, tab sis thov koj nrog kuv mus saib peb lub zos yom, ib ntsis kuv mam li coj koj rov qab los. Tub Feej txawm teb hais tias, mus los mus. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm cia li rub zog Tub Feej sab tes sawv tsees ntawm qhov chaw ntawd. Ua cas tos nco xwb nkawd txawm ua ke mus txog rau ib lub zos mas zoo nkauj heev, paj hmab paj ntoos tawg ntsa paug, ho hluas nkauj mas coob coob txhua tus puav leej zoo nkauj tib yam, saib tus twg los yeej zoo ntxim nyiam tag li. Ces Tub Feej txawm cia li muaj siab heev heev, nws cia li tsis xav rov qab los tsev li lawm. Hnub ntawd ces Tub Feej niam thiab txiv ho tuaj saib Tub Feej rau puag tim teb. ua cas tsis pom Tub Feej nyob qhov twg li, pom cov nyuj noj zaub nplawg ntias ntawm tej xwb. Tig xam ib ncig tag nrho, saib deb saib ze mus los yeej tsis pom Tub Feej li lawm. Ces nkawd txawm hu hu ua cas tsis hnov Tub Feej teb qhov twg li. Nkawd thiaj li taug kev tuaj mus nrhiav rau puag saum ncov roob no. Ua ciav pom Tub Feej lub cev zaum tib tug caj dab lem ncees tom tsob qab ntoo. Nkawd thiaj li mam los mus diaj diaj hu hu ua cas Tub Feej tsis hnov li lawm. Tam sim ntawd Tub Feej lub cev cia li vau hlo rau hauv pem teb lawm xwb. Thaum no niam thiab txiv nkawd mam li quaj quaj hu hu, los Tub Feej yeej tsis hnov tsis sawv li. Ces nkawd thiaj li mam coj Tub Feej lub cev coj los tso nram tsev, coj los pw tau ib hnub, thiaj li mam mus hu txiv neeb txiv yaig tuaj saib tag. Lawv thiaj li hais rau Tub Feej niam thiab txiv hais tias, neb tus me tub no mas ntshe neb yeej ib txwm tsis hlub nws li. Peb ib txhia neeg nyob rau hauv zos no los ntshe peb twb tsis paub hais tias neb muaj ib tug me tub loj luaj li no thiab. Tam sim no ces nws yeej tu siab heev, ntshe nws tus ntsuj tus plig twb mus deb heev, xyov nws puas yuav rov qab los lawm na. Hais li no tag xwb ces Tub Feej niam thiab txiv thiaj li thov kom ib tug txiv neeb ua neeb mus raws Tub Feej tus ntsuj rov qab los. Thaum tus txiv neeb ua neeb mus txog ntua rau hauv npauj npaim lub teb chaws, ua cas yog tib co niam nkauj cuab cuas xwb. Saib tus twg los yeej tib co zoo zoo nkauj tib yam, yeej tsis paub xaiv li lawm. Lub teb chaws ntawd mas yeej tsis muaj ib tug txiv neej li. Tag nrho cov hluas nkauj ntawd mas lawv ntshaw ntshaw txiv neej heev. Thaum lawv pom dheev tus txiv neeb tuaj mus txog ntua rau hauv lawv lub teb chaws xwb, ces lawv twb los mus ntsauv dai ua kaj niab los mus sib txeeb dua tus txiv neeb ntawd cuag dab tsi. Koj hais tias yog koj tus, kuv hais tias yog kuv tus. Lawv muab tus txiv neeb ntawd caum txeeb caum dua chua cuag dab tsi tas zog. Ces tus txiv neeb ntawd ntshai dhau heev, nws cia li sam sim caij nees khiav ceev li ceev rov qab los lawm. Nws mam li los hais qhia rau Tub Feej niam thiab txiv nkawd seb lawv ho nyiam tus txiv neeb twg, lawv mam li mus thov tuaj ua neeb lawm xwb. Nws yeej tsis kam ua thaj neeb no ntxiv lawm. Thaum no Tub Feej niam thiab txiv nkawd tsis pom qab yuav ua li cas, ces lawv txawm nyob nyob zov zov Tub Feej lub cev. Mloog mloog zoo nkaus li Tub Feej lub cev los kuj tseem sov so, ua pa zoo li qub, thiab lub plawv los kuj tseem dhia dhia, zoo nkaus li tus neeg tsaug zog lawm xwb. Tiam sis nyob rau hauv sab ntsuj plig dab ntub npau suav ntawd, ces Tub Feej twb tsis xav rov qab los lawm. Tub Feej tau mus pom ib lub neej kaj siab lug, tab tom nrog ib co hluas nkauj coob coob muaj kev lom zem xauv npo, tsis txhawj txog kev nyuaj siab, tsis muaj kev khwv, tsis ntsib kev txom nyem li saum neej no lawm. Ua cas ib hnub dhau mus, ces Tub Feej lub cev nphob zus txias zus, thiab nws lub plawv cia li dhia qeeb zuj zus lawm. Tus hluas nkauj uas tau coj Tub Feej mus ntawd nws lub npe hu ua Nkauj Xis no. Thaum Nkauj Xis coj Tub Feej mus, ces Tub Feej cia li nyiam nyiam Nkauj Xis heev, nws thiaj li tsis xav rov qab los tsev. Nws cia li mus yuav Nkauj Xis nrog Nkauj Xis nyob tau tsib hnub saum neej no, ces hauv sab nruab yeeb twb tau tsib lub hlis lawm. Tub Feej lub cev twb phem zuj zus, nws tsis xeev rov qab los, thiab nws lub plawv cia li tsis dhia li lawm. Thaum zoo li no ces Tub Feej niam thiab txiv nkawd mam li xav hais tias ntshe Tub Feej nws yeej tu tu nws siab txaus, nws thiaj li txiav txim siab mus li no lawm. Nkawd thiaj li mam muab Tub Feej lub cev coj los ua kev cai tsuag tsuag tau li ib hnub xwb, ces txawm muab Tub Feej lub cev coj mus faus tso rau puag saum ncov roob, saum ib lub dawm. Twb tau li ib lub xyoos tom qab no Tub Feej niam thiab txiv lawv twb tsis tuaj ua daim qub teb ntawd, thiab lawv twb khiav mus nyob rau lwm lub zos lawm. Nyob rau hauv niam Nkauj Cuab Cuas npauj npaim lub teb chaws, ces muaj ib hnub Nkauj Xis txawm coj Tub Feej nkawd mus kav kiab kav khw nquam paj nquam nruas, zoo ib yam nkaus li saum neej no uas thaum nej pom tej pab npauj npaim coob coob ya ua kaj niab mus ntsauv paj ntag. Ces Nkauj Xis txawm tsis nco saib Tub Feej, cia li muaj ib co hluas nkauj coob coob los mus sib txeeb coj Tub Feej kom nrog lawv mus. Ces lawv cia li muab Tub Feej sib txeeb sib chua dua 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 Tub Feej tej ris tsho ntuag tag. Tub Feej thiaj li khiav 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 los mus ua cas cia li rov qab los mus tshwm plaws rau saum neej no, rov qab los mus txog rau saum lub roob tsua dawb qhov chaw uas nws yeej ib txwm tuaj mus nyob nuam yaj ua si. Tig saib kiag ib ncig ntawm qhov txhia chaw ntawd, ua cas nphob xuav, tej nroj tsuag twb fab hnyo lawm. Tub Feej thiaj li xav zoj hais tias, Ub, tam sim no xyov kuv cov nyuj nyob li cas lawm lauj. Thaum no Tub Feej thiaj li mam khiav los mus saib nws cov nyuj, ua cas qhov txhia chaw twb nphob tag tsis pom ib tug nyuj nyob qhov twg li. Nws ho khiav los mus rau puag tim lawv daim teb no, ua ciav daim teb twb ciaj quav poj tag, ho lub tsev teb twb puas tag lawm. Tub Feej thiaj li mam ho khiav los mus rau puag tom lawv zos no, los mus nkag kiag rau hauv lawv lub tsev, ua cas tsis pom nws tsev neeg tag lawm. Pom ob tug niam tub ntsuag uas yog ib tug leej niam thiab ib tug ntxhais hluas, nkawd nyob hauv lub tsev lawm xwb. Tub Feej thiaj li mam mus nug mus hais lus rau nkawd, los ua cas nkawd nyob nkawd ua tus tsis hnov tsis teb Tub Feej li. Tam sim ntawd txawm muaj ib tug uas yog tus dab vaj dab tsev thiaj li los hais rau Tub Feej hais tias, Me tub, koj tuaj dab tsi ntawm no? Koj tsev neeg twb khiav tau ib xyoos no lawm, tam sim no koj twb tsis yog noob neej ib yam li lawv. Koj hais lus lawv thiaj li tsis hnov tsis teb koj lawm. Koj tsev neeg twb coj koj lub qauv coj mus tso rau puag saum lub nco roob tsua dawb saud lawm. Yog koj tsis ntseeg no los koj sim mus saib mas. Thaum no Tub Feej quaj quaj ces nws thiaj li mam taug kev rov qab los mus rau puag saum lub roob tsua dawb. Nws mam li mus saib ces ua cas yog ib pawg pob txha lawm xwb. Tub Feej tu tu siab, nws rov qab los ua tsis tau neeg nqaij tawv li qub lawm. Ces nws niaj hnub seev yuj yees ua ib tug ntsuj duab ntsuj xyw nyob rau puag saum lub roob tsua dawb saud. Tsis ntev tom qab ntawd ces ob tug niam tub ntsuag ntawd txawm tuaj ua teb rau tim Tub Feej lawv cov qub teb. Tus ntxhais lub npe hu ua Kab Nplias no, nws kuj yog ib tug zoo zoo nkauj heev li thiab. Muaj ib hnub Kab Nplias txawm nce tuaj mus ua si rau puag saum ncov roob. Nws kho kho siab ces nws txawm cuab suab hais tag ib zaj kwv txhiaj. Nws thiaj li tshais ruam los mus sawv rau ntawm tsob qab ntoo, saib saib mus rau puag nram lub pas dej. Ua cas nws txawm pom dheev ib lub raj ntsia nyob chev cees ntawm ib tsob qab nroj. Nws thiaj li mus khaws nkaus coj los saib ua ciav yog ib lub raj qub qub los los av. Lub raj no yog Tub Feej lub raj thaum ub nws txua, nws niaj hnub coj tuaj tshuab ntawm tsob qab ntoo ntawd. Tiam sis Nkauj Xis tuaj muab hloov muab Nkauj Xis lub raj rau nws, ces Nkauj Xis txawm muab Tub Feej lub raj zais cia ntawd lawm. Kab Nplias thiaj li muab lub raj plhws plhws thiab muab so tag, ces nws txawm muab coj los sim tshuab saib puas nrov lawm. Nws tshuab tshuab ua cas lub raj tseem nrov zoo heev. Nws yim tshuab ces yim kho siab lawm xwb. Thaum no thiaj li ua rau Tub Feej rov qab hnov nws lub suab raj nrov, ces Tub Feej thiaj li yees ua ib tug hluas nraug zoo zoo nraug heev, taug kev tuaj mus saib, ua ciav yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj rhib tab tom tshuab tshuab nws lub raj. Tub Feej thiaj li los nrog Kab Nplias txuas ncauj txuas lus ua ke. Ua ntej ntawd ces nkawd kuj sib nug npe kom sib paub thiab. Ces nkawd txawm ob leeg zaum ua ke ib ntxaig, saib ntsoov mus rau puag nram lub pas dej, yam nkaus li nkawd ob leeg twb sib sib ncawg lawm. Kab Nplias thiaj li nug Tub Feej hais tias, Ua li es nej lub tsev nyob qhov twg? Ua cas kuv ho tsis tau pom koj dua? Tub Feej thiaj li teb hais tias, Peb lub tsev nyob sab roob nraud lawm. Kuv yeej ib txwm nyiam tuaj ua si ntawm no, tuaj nyob saib nuam yaj rau puag nram lub pas dej nrad thiab. Tab sis hnub no kuv hnov koj tshuab tshuab raj es kuv thiaj li tuaj mus saib saib yog leej twg no. Ua cas lub raj ntawm koj ho zoo nkaus li yog kuv lub tiag? Kab Nplias thiaj li teb hais tias, Yog koj lub raj tiag no koj kuj sim tshuab ib zaj raj rau kuv mloog yom. Tub Feej thiaj li txais nkaus lub raj coj los tshuab tshuab, ua rau Kab Nplias lub siab yuj li plaws kho siab zim. Kab Nplias txawm cia li nyiam nyiam Tub Feej heev, ces nkawd yeej sib tham txog txoj kev hlub kev kho siab. Txhua lo lus ces yeej hais seev yees txog txoj kev kho siab lawm xwb. Nkawd nyob nyob twb yuav tsaus ntuj los Kab Nplias yeej tsis xav los tsev li, ces nkawd txawm tau sib ncaim, ua rau Kab Nplias haj yam kho siab pw tsim dub dheev hauv nruab dab ntub. Nkawd nyuam qhuav sib paub twb tsis tau pes tsawg hnub, txawm ua rau Kab Nplias cia li nco nco Tub Feej, cuag li nkawd twb sib paub los tau ntev ntev lawm. Muaj ib hmos Kab Nplias twb pw pw txog ib tag hmo lawm, ua cas nws txawm hnov dheev Tub Feej lub suab raj nrov nrov ploj loog puag saum roob tuaj. Ces Kab Nplias txawm cia li sawv tsees taug kev mus cuag Tub Feej. Ua cas cia li tshav tshav ntuj ho me kab me noog quaj zom zaws kho siab zim xwb. Kab Nplias rov qab taug kev mus nrog Tub Feej nyob nyob, nkawd sib tham dua ntxhwb ntxhi, koj tawb kuv ib chim kuv ho tawb koj ib chim. ua rau Kab Nplias kho kho siab yeej tsis xav sib ncaim sib nrug li. Ua cas tos nco xwb Kab Nplias txawm cia li tsim dheev los, yog nws ua npau suav xwb. Txoj kev hlub saum neej no yeej zoo tsis cuag li txoj kev hlub hauv npau suav. Txoj kev hlub saum neej no, yus ob leeg siv sij hawm li ib lub hlis los ua ke, twb tsis sib ncawg npaum li txoj kev hlub hauv npau suav uas yuav pw qi muag ib nyuag chim. Ces tag kis sawv ntxov hnub ntawd Kab Nplias txawm tsis xav nrog nws niam mus ua teb li. Kab Nplias cia li yuav taug kev rov mus ntsib kom tau Tub Feej xwb xwb li. Ces thaum Kab Nplias rov qab mus txog rau puag saum lub ncov roob, ua cas tshav ntuj nrig cua tuaj nplawm ntws, nplooj xyoob nplooj ntoos co laim txias, hav nroj ntxhee yees rau puag tim tej, kho siab zim xwb. Ua rau Kab Nplias haj yam kho siab seev yuj yees, thiaj li cuab suab hais tag ib zaj kwv txhiaj. Ua cas hnov ib nthwv cua tuaj laj ntxiag dhau plaws xwb, ua ciav txawm pom dheev Tub Feej tab tom tshuab tshuab nws lub raj taug kev tuaj puag tim ncauj ke. Ces Kab Nplias twb zoo siab twj ywm nyob tos, ua lub plhu luag ntxhi saib ntsoov mus. Tib pliag ntawd Tub Feej tuaj txog, ces Kab Nplias thiaj li khiav los mus tuav nkaus Tub Feej sab tes, thiab coj Tub Feej nkawd los mus zaum rau tom tsob qab ntoo, sib tham txog nkawd txoj kev khaub plees nkauj nraum, hais sawv yees txog txoj kev hlub kev sib nco xwb. Kab Nplias thiaj li hais rau Tub Feej hais tias, Tub Feej, wb nim daj deev plees nkauj nraum zoo ua luaj no, es koj sim tshuab ib zaj raj kom koj kho siab xwb kuv pw tsaug zog seb yom. Tub Feej thiaj li rub zog Kab Nplias los qhau pw rau ntawm nws lub xub ntiag. Tub Feej thiaj li muab lub raj coj los tshuab tshuab. Kab Nplias mloog mloog lub raj ib pliag ces nws txawm tsaug zog lawm. Ua cas txawm pom dheev Nkauj Xis tab tom taug taug kev tuaj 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 txog ntua, ces txawm los rub zog Tub Feej sab tes. Koj txiv, ua cas koj yuav ploj lawm ntev tag npaum li no? Kuv nrhiav koj rau txhua txoj kev los tsis pom koj li. Kuv tsis xav hais tias koj yuav rov qab tuaj nyob rau ntawm qhov chaw no li. Yog kuv tsis txhob hnov koj lub suab raj nrov, ces ntshe kuv yeej yuav plam koj mus tag kuv ib sim neej li. Tab sis hnub no kuv twb rov qab tuaj nrhiav tau koj lawm, ces koj cia li nrog kuv rov qab mus. Wb yuav mus ua lub neej kom zoo tshaj qub. Kuv yuav tiv thaiv koj kom tsis txhob pub leej twg los txeeb tau koj ntawm kuv mus li lawm. Thaum no Kab Nplias mam li hnov, ces nws mam li sawv tsees los tuav nkaus Tub Feej sab tes ruaj ruaj tsis pub Tub Feej mus li. Nkauj Xis thiaj li hais rau Kab Nplias hais tias, Tus me niam hluas, koj tsis txhob tu siab. Tub Feej wb twb yog niam txiv lawm. Tsis tas li xwb, koj tseem yog neeg yaj ceeb, koj txawm yuav ua npaum twg los koj yeej nrog Tub Feej nyob tsis tau ua ke. Es koj cia li tso Tub Feej wb yuav maj mus tam sim no lawm. Kab Nplias quaj tas zog los tsis pom qab yuav ua li cas. Tub Feej thiaj li hais rau Nkauj Xis hais tias, Nkauj Xis, koj yog ib tug niam nkauj cuab cuas xwb. Yav nram ntej koj twb tau dag kuv coj mus rau luag sib txeeb sib dua. Twb yog kuv hmoov zoo kawg kuv thiaj li khiav dim los lawm. Kuv thiaj li tsis saub tsis seev tsis quaj tsis nrhiav tsis hu txog koj, kom koj tsis txhob pom kuv qab taug tau kuv lwg lawm. Tab sis hnub no kuv tau ua yuam kev. Qhov uas kuv tshuab lub raj no tsis yog kuv tshuab rau koj, tiam sis yog kuv tshuab rau kuv tus me niam nkauj Kab Nplias xwb. Es koj tuaj li cas ces thov koj rov qab mus li ntawd nawb mog. Nkauj Xis quaj quaj ces Nkauj Xis thiaj li hais rau Tub Feej hais tias, Tub Feej, kuv tuaj no yog kuv tuaj ua tib zoo hais koj xwb. Yog koj tsis kam mus es koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Tam sim ntawd txawm pom ib co niam nkauj cuab cuas coob coob tag kev, cia li los muab Tub Feej zij cuag li zij poj niam mus lawm. Lawv coob rau heev ces Tub Feej kam tsis yeej, Tub Feej nti tsis dim. Tub Feej thiaj li hais rau Kab Nplias hais tias, Kab Nplias, koj ua siab ntev tos kuv na, kuv mam li nrhiav kev rov qab los cuag kom tau koj. Pom Kab Nplias quaj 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 ncav tes ncuv, lawv muab Tub Feej coj mus deb zuj zus lawm. Kab Nplias quaj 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 quaj, nws cia li tsim dheev nto plaws rau saum neej no, tseem hnov nws lub suab ncia deeg ti nkaus puag hauv nruab siab tuaj, ho nws tej kua muag ntws si ntawm nws ob sab plhu. Ua cas txawm pom ib co npauj npaim coob coob yam ua kaj niab mus rau puag nram npoo tsua lawm. Kab Nplias saib kiag ntawm nws ib sab ua ciav tseem pom Tub Feej lub raj nyob ntawd, ces Kab Nplias thiaj li khaws nkaus lub raj. nws sawv tsees mus tuav nkaus Tub Feej lub npe hu ob peb suab nrov nrov tag kev los ntuj teb ntsiag moo to lawm xwb. Kab Nplias kho kho siab tau ib ntus ntawd, nws yeej niaj hnub tuaj mus nyob rau puag saum lub roob tsuas dawb saud, saib puas yuav ntsib Tub Feej dua ib zaug ntxiv lawm. Tiam sis yeej tsis pom Tub Feej rov qab tuaj ntsib Kab Nplias li lawm. Kab Nplias kho kho siab ua dab tsi los ua tsis tsheej. Lawv twb muab cim nplej ntawd hlais tag, twb noj peb caug tag, los Kab Nplias yeej tseem niaj hnub kho siab, niaj hnub tuaj mus seev khuj khuav rau puag saum lub roob tsuas dawb saud. Xyoo tom ntej ces xyov nws niam nkawd puas yuav tau tuaj ua teb ntawd ntxiv lawm, xyov nkawd puas yuav tau sib ntsib rau saum lub roob tsuas dawb saud lawm thiab. Kab Nplias txawm nqa Tub Feej lub raj coj tuaj rov qab mus tshuab tshuab ib zaug ua zaum kawg, nws thiaj li tshuab tag ib zaj raj los ntuj teb ntsiag moo to lawm xwb. Ces Kab Nplias txawm ua ib siab muab lub raj coj rov qab mus tso rau qhov qub chaw uas thaum nws khaws tau los ntawd. Tib hmo ntawd kiag xwb ces Tub Feej txawm los ua npau suav rau Kab Nplias hais tias, Kab Nplias, tag kis 5 moos yav sawv ntxov es koj tuaj ntsib kuv puag saum roob na. Kab Nplias tsim dheev los ua cas hnov qaib qua zom zaws lawm, ces Kab Nplias thiaj li maj ntuj maj teb yuav mus lawm puag saum roob tsuas dawb, saib puas yuav ntsib Tub Feej raws li nws zaj npau suav ntawd. Thaum Kab Nplias mus txog ntua rau puag saum ncov roob ces twb pom kev txuj txoog, tab tom yog lub sij hawm uas ntuj yuav sib faib sia lawm ntag. Ua cas pom Tub Feej sawv kiag tom plawv kev, ua lub ntsej muag luag ntxhi tib tug zoo zoo nraug nyob tos Kab Nplias lawm xwb. Thaum Kab Nplias pom dheev Tub Feej ces Kab Nplias twb zoo siab heev, nws cia li khiav mus qawm lias Tub Feej ua kua muag poob sib nthav. Tub Feej thiaj li hais rau Kab Nplias hais tias, Kab Nplias, kuv rov qab tuaj zaum no ces yog kuv tuaj qhia rau koj xwb, es kuv txiav txim siab yuav Nkauj Xis lawm. Koj txhob quaj txhob tu siab nawb mog, kuv cia li yuav muab koj tso tseg li no lawm xwb. Kab Nplias quaj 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 los tsis pom qab yuav ua li cas. Kab Nplias thiaj li hais rau Tub Feej hais tias, Tub Feej, thov koj coj kuv nrog koj mus thiab, vim kuv nyob los tsis zoo dab tsi lawm. Tub Feej thiaj li teb rau Kab Nplias hais tias, Kab Nplias, kuv yuav coj koj mus tsis tau, vim luag heev li heev. Es koj nyob thaum twg yog koj nco txog kuv no ces koj mus de nplooj los tshuab nrog cua xuav, es kuv thiaj li hnov. Thaum twg yog kuv ho nco txog koj los kuv mam li los ua dab ntub npau suav es koj thiaj li pom. Nkawd ob leeg sib tham lus tu moo thiab sib qawg quaj txaus. Thaum lub ntuj pib pom kev zuj zus xwb ces Tub Feej lub cev txawm pib ploj zuj zus lawm. Thaum lub ntuj pib pom kev kaj nrig huv si, lub hnub twb ci ci ntsa iab puag pem hauv ntuj lawm, ces Tub Feej lub cev cia li yaj ntshis yam li tauv huab. Kab Nplias ob vuag ob vuag los tsis tau. Kab Nplias tsa suab hlo hu tuav nkaus Tub Feej lub npe hu nrov nrov, los tsis hnov Tub Feej teb qhov twg li. Kab Nplias quaj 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 los tsis muaj leej twg yuav los cheem, yuav los hais ib los, yuav los so nws tej kua muag. Nws nyob nyob ntawd ib ntsis nws lub siab tus me ntsis, ces nws mam li rov qab los tsev lawm. Txhua txhua zaus thaum Kab Nplias mus pom tej npauj npaim sib caum ya ua tsheej npoj, sib puv ya ua kaj niab, ces Kab Nplias thiaj li mus de nplooj los tshuab saib puas yog Tub Feej, es saib nws puas yuav hnov lawm xwb. Ntshe tes no wb txoj hmoo los tsis sib txig, ntshe yuav thov cim koj lub me ntsej muag cia tuaj fab lwm tiam, kom tau koj ua kuv tug, es kuv mam hlub, hlub koj los pauj tiam no. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj no kuv tsuas muab tham los mus cheem tseg txij li ntu no xwb. Peb mam li sib cog soj qab mloog txuas mus rau zaj ob tom ntej no, seb Tub Feej thiab Nkauj Xis nrog rau Kab Nplias lawv lub neej yuav mus xaus zoo li cas. Es ua nej sawv daws tsaug, thiab nyob zoo xyoo tshiab 2017 2018 no rau nej txhua tus. Peb mam li sib ntsib dua. Txoj kev sib hlub kev ntshaw, cia kev cia siab yam li nkauj iab nraug os, vim txwv sib hlub los ntev. Ho koj thiab kuv ces txawm dej kawg kiag leej nus,